Lamao kwlai tongkha Buphang kotorpa tongkosong lukurok thangla suklai thoglia kokshel samung shalkolokramai Lamao Buphang kwlai kebengai tongibo obono nodani bagai kebo fano shakthalia amchaini lukurok khadulaijak borokni kokshel samung angkha puronigomni 5 number ward ni Councilor Nath obono tei sawai manai tongthutei fano mungsa samung tangnani bagai yapriselia opatimung basic training thungkholawo thangmani lama amchaini lukurok sanmungti saka sanli saltham romai Lamao Buphang kotorma klai tongkha haini bagai lama tei himnai malkhung malai thangtogya phaitogya angui tongkha rungnok kotorni rungsrungnai rok salbrumno jengjalok laikha sebok khlainai rok tei nangmani jorao thangla suklai thani bo jengjalok laikha amchaini lukurokni koksel samung wairewai tangbedego safano tabuksak jora o Buphang nornani yakrjagyakho haini bagai mungsasuk patibung angui mano hini khaklaijaka horkuthugo lama tei thangla suklainai rok teibo kotor jengjalo klaikha hini sawai knarikha amchaini lukurok amchaini kwbang kuk lukurok no teibo saka lukubai chongjak adongrok amchaini jengjalo daktino swkaknani bagai sakthanani nangmani phia jora koloklai tongibo mungsa yapri semani nukjakliya haini bagai tongkosong lukurok khadulaijak belaikheda অনেক কষ্ট হইতেছে গাছের চাল লেগে যাইতেছি একটা ঘুম কম পরিষেবা তো একবারে খারাপ মনে করছে আমার অন্য তো গাছ পিস সরাইছে না মালিক মনে কমপ্লেন দিচ্ছে না নাকি টাকাটা কম মনে করছে এটা 5 নম্বর 5 নম্বর haipano koksel samungna tuye Councilor eba puronigomni bukhaktei mungsa yapri semani nukjakliya amchaini lukurokni sanmung angkha leria wino Buphang norei malkhung thanglai suklai manani yakrthong obonoti hapang nangkukmani yapri sethong Bureau Report News Now